Nyasa VoiceBox a Captain Bones alonda uthenga wachilimbikitso opita kuolemekezeka a Samia Suleman pauza kuti inuta Sulemani muzunzika simunati tikamapita kuchisankho chonchiku akuzunzani kumene koma chonde musataye mtima, don't give up, chifukwa kuti amalawi afuna anthu olimba mtima ngati inuyo. Umenewo ndi uthenga wachilimbikitso ochokera kwa a Captain Bones pano pa Nyasa VoiceBox. Suleman, Samir Suleman, mu Bible Suleman ndi Solomon. Ndibwerezanso kuti mu Bible Suleman amatanthauza kuti Solomon. Uzunzika koopsa. Eba ndikuyankhula ngati ndi size yanga, koma chifukwa chokunyadira Suleman ine nditero. Uzunzika, usawamtendere koma usapange give up. Carry on. You will suffer. In Christ, Jesus suffers a lot in the same circumstances because amanena zoona. Jesus dies and killed for the truth. Now, but you are Suleman, you are not a Jesus. Nde supedwa koma uzunzika. Amalawi tinawe umbuyo kwako. I'm happy with you, Suleman Solomon. Samir Suleman Solomon. I'm happy with you. You are the first man for another party I'm into to support, to follow it. I'm happy with. I like your guts. And when you are talking, you are not panicking, you are comfortable, you are free, you trust yourself, you believe in yourself. You are the man indeed. I wish Chilima was still alive. Maybe by now we could have been having a strongest team together. Chilima, like a person like you. Unfortunately, maybe it's the will of God, but it's not the will of God. Because muntu kupedwa is not the will of God. Mulungu ali njira zake zotengera munthu. Osati kutuma munthu kamupe nkune kuti ayi amene yanapo njira yake iyo nthawi yake yakwana. Mulungu yake kuti. Kupha mzako ndiye china chisene kuti ani nthawi yake inakwana amene iyi. Mulungu akuti alenge munthu kuti azaphe uyu. Iya. Nchifake Mulungu Yesu Kristo anauka ka. Suleman muvutika, muzunzika, koma limbani mtima. Chauta ali mbali anu. You are chosen man. You will suffer. They will suffocate you. But don't give up.